Media and documentation team. Tunia hi interview jona pen jong hung hitan tin. Jou teng le ka din nau stage ho hung hi. Jing nikho teng le hung kiphet ding hitan. Hinla ajona pen hi mana hi athupi lou tina hilouvin tunia i kom uva ga ding ho hi, interview ga la diu ho hi, thupi tah ahiuvin amaho hi um hile tu chunga hi thil thupi tah khat umdoh thei lou ding ahin. Hiche Golden Jubilee khopi i ga man nauva hi. Amasapen in, hiche thudol chu ipi ham jote i hung seidoh diu hin tu hin, introduce ga bol ing kating, kom uva um ho jong hi. Amasapen in langa ding hi Milun Peter Singson ahin, ama hi tuchung, Golden Jubilee man nauva light and sound langa jong mopohna nei ahin, teng le abana hin la hin Milun Pasem Singson, ama hi media and documentation team a convener ahin, souvenir committee member jong ahin. Teng le abana Andrew, Golthang Andrew Hangsing, ama hi media and documentation team a jong, episode na ina mu diu ahin, ama hi editing bol lang ahin, teng le souvenir lang in jong apang in, tunia interview i ga la lo nau api pen chu hi ahile, hiche ka koma, mi thum teng le midang jong mi ni aum pon, tua amaho interview ga la u tin jou teng le aum lou teni min jong i ga seidoh diu ahin, amaho hi um hile thil khat um thei lou ding hi ina tiu chu. Tu chunga Golden Jubilee khopi ga man nauva PYF te la kitetna Jehovah Nissi ti la, compose hung bol ho chu amaho hi ahiuvin. Tunia i lah uva um thei lou hi Milun Thoma Vaiphei le Milun Lutsei Singson, amani hi tuni hin, i lah uva interview in um thei pon, hinla amani jong hi harmonize bol a ana pang ahin. Amasapen in langa, ka vei langa, keima vei lama ding teni hi, amani hi, hiche Jehovah Nissi la, PYF te Golden Jubilee khopi kuma competition a dinga PYF ten jong mopohna ana pe dungjui uva, amahon jong, phat ho senga, lunggel ngaitona tamtah senga, hiche la hi hung boldoh in. Aban ban in hung kidong jeng utin, tun ka koma um, Pu Milun Pasem Singson ama hin, composer a jong, ala thusun a jong ama toh Golthang Andrew hi hung pang lhon ahin, amani jong hiche thu PYF in ngansena, mopohna lentah ga pe thil bai ahipon, hiche hi iti lam sanga hung boldoh lhon em, ei ga seipeh leu kipa um inte. Ka kipa e. Hiche Jehovah Nissi hung kisem dan hi 49 channa session Songbung a nei uva chun Jubilee neina dinga la kitetna ding thu, lamkai hon session in hin sei uvin. Tichun lamkai hon, ahithei le Jubilee jong hitan eiho a tah, eiho kisem tah la mang u hite tiuvin. Tichun session kilolna chun nom in hile iti ti lang ham chu, musical committee chun keiho mama chu mopohna hin pe kit uvin. Hiche tabang, thep thep lou chung lou a, musical committee ho, lamkai ho, deisahna ka ga chan u hi, amasapen ka bonchauva thalheng in kipa thu ka ga sei in hi. Hiche la hung kisemna hi lekhathot hung a chun, tou jong kitou khom man hin tohna mun chom chom cheh kihi jeh uva chun. Amasapen in Andrew in, Golthang Andrew ama hin ala main framework chu, Bible chang a kon chun ahin ladoh in. Cha kon chun, ken jong atum in ka sun in, ama jong atum in sun in cha chu kimematna hoi lai lai kila khom ahi jeng in, hoi chu koi sem ham, hoi chu ipi ham jong chu ga um thei deh lou, chi jeh a chu ala sem a chu keini kahi jeng lhon in. Tabang a chu ala hung kisem dan chu chi chu hin tin ala thu lang chungchang hi, ka loipa Golthang Andrew in jo teng le dohna lang teng le aman hung sei chen jo thei inte ti chu ka tahsan e. Kipa um e, tuna ban ga che pai utin Golthang Andrew ama hin hiche la thucheng ho jong hi, ngeitah ahin, hiche ho hi iti lang sanga kona amani hin hung sutna lhon ahi. Ani lhon a sut hi ti chu iga jou uvin, tun Golthang Andrew in jong hiche la compose hung bol dan ho jong iga seipeh leu kipa um inte. Ka kipa e. Jehovah Nissi la hi, eihin ngansi uva kon chun, ka lunga chun keiman jong kana gel in, athupi pa chu, iti kipodoh jou dem ti pa chu, ka gel in, kigel in. Athusim hi Bible thusim hi jeh chun ga kiha sei pon tin. Hinla hiche Bible thusim a kona hi ipi kimudoh thei ham ti le masapen a chu, abul pen a, word kipatna masapen a khu, galjona kiti in. The Lord is my banner. Pakai chu ka ponlap hi kiti. Ponlap chu, hiche ponlap chu gal kisatna kimang ji ahin, hichu gal jona kineina pa, vetsahna pa ahi jeh chun, hiche la chu keiho chun, anunga kahung kihou uva jong chun, athusim lele jong chu ahin, hivangin achang ni chang thumna langa chu iga ven ahile, Psalm 18, chuteng le Psalm number 60, hiche ni Bible muna kon jong kiladoh in, chubana ala chu, athusim ti dang, a first changa kakisa ho khu iga ven ahile, hiche vang khu, hiche chang lhen, Exodus 17:15. Hiche a kona kiladoh ahin. Hiche chun, hiche sese hung kimegom a, kaga seinom chu Psalm number 18 le Psalm number 60 a chu Pathen chu kiselna songpi ahi dan, teng le galjona ama a kona ahi dan, teng le ama a ga avahchoina, hiche pa chu, hiche sese chu hung kimekhom a, ahung kisunto ahin, kaga seinom chu athucheng ho hi atamjo hi Bible a kisut bangma kimang hin, ei chun ithepna mana ga sut ding jong chu, Bible a sanga chu hoi adang aum pon keima gel dan in. Hijeh chun Bible a kisut bangma atamjo ahithei chan a kahin man u ahi, ti pa chu kaga seidoh nom e. Kipa e. Kipa um e, athu loupi tah, hiche lai muna kona amanin eihung sutpeh u hin, jeh in, tuni hin Presbytery mite jouse thalheng in jong amanin athu phat le nikho ho senga, lunggel ngaitona ho senga, amanin jong hung pehdoh jal in, amani chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Tuna banin, hiche Jehovah Nissi la athu hung um ta jongle, akai anga jin, tele la a hi athupi loi tah, keiman jong kagel hin, akai pa hi akisuh lou ahi ahile, la thucheng ngei tah hijongle, akai pa hi athupi, nasatah athupi hin, hijeh a hi tuchung dehset ilau hi, kei interview kaga bol vang hin la thucheng, hiloule technical word ti ding ham, terms ti ho hi akihepon, abang teng le hung nem jap in bei ding tin, hung sang jap kit in, hiche ho chu timul tho jeng na um in, hiche ho tabang tua a tune sempa Milun Peter Singson hin, itobang tah aman jong hiche aga semdoh ding ahi, alunggel a ipi ipi ngaito a hiche ho hi ahung sem ham ti hi phat chomcha aman jong iga seipeh leu kipa um inte. Kakipah e. Ajo a lamkai pu convener pun sei banga chu, lekha kimu a chun, kei jong kalung jing lheh in, iti ga bol a ga pat ding ham ti chu. Masang ba kiti le, contemporary songs ho chu kana bol jap jap in. Hivang tabang kitetna ding lom a, la thupi ti le ham. Chu ga sem chu amasapen jong hin, tu chung hi. Kalunggel nau, kei jong taona kana mang jin, kihatmo lhahsap lheh vangin. Chea hung chun, kalunggel khat na chun guitar in kikhum masa hen lang, ala kai di dan hi. Jou teng le lasun teni, amani khut in kipelut hen lang, lyricist teni khut in. Amani hin iti hung goltoh lhon ta am, ti pa chu kalunggel in masapen in kilang in. Kei jong ka umna lang, Silchar ka posting na lang in, computer ka chu a track ti ding ham. Amasapen in ka guitar in ka gol lhan, ala tune che di dan chu. Ti chu amaho ka thot son kit in hung goltoh thei lhon le hin tin, local committee next pa kihou kimuto khom kit teng le semto kit nau ti tin. Amasapen a chu kana thot doh in. Jou chu first sitting ti ding hin tin keiho committee chea chun kahung kipan uvin. Kahin goltoh teu leu, Pathen lungsetna chun alampi hung kihong be be in. A bridge sem ding ham ti le, a bridge chu la kitetna hi di jeh a chun. Complicate val a sem ni chu, ti chu eiho, iti ti ding ham. Alhangpi a general ding a chu, kilhoi lou, thim in kahe uvin. Ti chu lhai lhung then in chang khat, achang ni, athunon ta chun bol te kati uvin. Ta chu kong kigol, kong kihouto e. Tua chu iga ngailha uvin, tune hung sem pa chun, ahung sem dan pa chu, hintin hile, la hi sem teng ahilou le, music ham hi sem teng ahile, ahung kisah doh teng a khu le, ana kinga lel ji e ti chu, la sem ho hin aga sei lhangpi ji chu hin. Tu chunga hi, Golden Jubilee Choir hin, tele khotina PYF hon hung sa hi, nang tune ga sem pa, akai ga sem pa hi, naga ngai a chu itobang experience nanei am, neiga seipeh thei diu ham? Kakipah e, la hung ki record, hung ki release ni a chun kangai in. Kei jong kakipah mong mong jeng in. Ngei jong asa ngei mong mong jeng in. Hivang thil khat kasei nom khat chu. Kei jong ka compose a chun ala hi a topic to Jehovah Nissi galjona ponlap na. Ti chu triumph, success langsang. A music jong chu variation kache hen lang. Achang khat chu a slow jep te. Achang ni na chu ahung intense jep te. Ti pa chu kangaito hin. Hivang track kisem a chun alhai lhong pa ti ding ham chun chia chun ha chi. Chuteng kei chord progression kaman ho chu ana kikhel jep jep tan. Kei chun diminished chord ho kana mangin, seven note ho kana mangin. Ajeh chu alakai toh, iti ti ding ham, a intense, a feeling hung doh theina ding chun chord jong chu kana compose tha hin. Ahipi hijongle, overall a vang kalung alhai mong mong in ahi. Kipa ume, tua iga ngailha uvin, Milun Peter a konin ama hi lakai sempa chun sei bangin, itiham, la he behseh lou ho, keiho tobang ding vang chun, ivang a chu chang khat chang ni dungjuia chu, itiham sepai tua tu chunga ithupi dehset hi, Pakai chu kagal jona pon lah bih tile marching tobang, sepai ho hat cheh, hat cheh, ging cheh ti tobang chu, ama chun ngaito ni ma chi chet chu hung doh thei te hijongle, ti hin, hinla ama hin thutah, hiche chu a compose a jong chu gabol mai mai jeng lou, music khat, achang, athunon a kibang bang jeng ding lou. Hung khangtou cheh cheh ding ti tobang chu gahet thei ding, milham ho, music langa gahe behseh lou ding, keiho tobang dinga chu, ti chu in, hinla, aman jong gasei bangin, ngeitah, ti ngai le, hoitah in hung sadoh uve ti chu, aman jong a konin jong gakihen kipa umin ahi. Tun ban iga che u hitin, joa iga sei u, Jehovah Nissi ahung sun teni jong hin tamtah ladang jong ana sut lhon ahin. Tuni hin keiman kaga sei jeng sang hin amani hin itobang bang composition hilou ahile, la sut ho hihen lang hilou ahile, hoilai lai koi koi in nasah ji em ti ho hi, eiga seipeh leu. Amasan Gothang Andrew ga dong hite. Kipa e, la sun gun mong chu kideh pon. Hijongle, phat akisu teng ti ding in tin, Pathen jal in la hi ana kisun jap jap ji tho nan mi sah ding in. Hinla tu chana hi keima sut mong mong kakisa doh hi ni bou aum nalai jin, tua masapen a chu, hiche Pathen la hi deh pon, hijongle, Mangpha Dijung Lei la khu, Robert, Milun Robert Lamgen Chitlovin asah khu, hiche khu kana sut ahin, athu khu. Chubana khat chu hi kina hile, Ama Chunga ti Pathen la khat ahin, hiche ka u Mercy Hangsing in ama hin asah doh ahin, hiche teni chu keima langa kona athu mong mong kaga sut chu hijeng in tin, hiche tilou a chu tuchung khopi jinlimna dinga chu PYF Songpijang in kana sahdoh u. Masapen a jana, masapen jana kahin sah u chu hiche khopi limna la jong chu, hiche jong chu adinmun chunga chu kana sut ahi ti chu kaga seidoh nom e, kipa e. Kipa umin, jote jong gasei u hitin ipi ipi ana sut em, akiphalam thim ahin tin, tamtah poetry jong asut hin ama hin, tuna banin kakoma ding Milun Pasem ama hin jong la hi tamtah asem hitan, mun muna choir ho jong hilou ahile, mini ham, hilou a solo ham, ti tobang asah jong um jin, jona lang teng gavet le compose by Milun Pasem in akisun jin. Hijeh a hi, aman jong thil dang dang, la ipi ipi tobang ho ana sem am, ti ho jong hi iga seipeh leu kipa umin te. Kakipa e. Kei hi la sun mong jong chu kahi tamjo hi. Laiya sopipa Peter hin guitar in kichem, kichem in tune in sem din chi hi ala hung ngaito ti mo ti a ta. Chamlou a la sun a jong kahung hi ji hin. Ahinla, tuchung pa vang chu kakipah mong mong in, adia PYF hon jong mun sangtah examiner in eiga koi kit uvin wording so a, mipi anga ga kitun a, hiche Pathen vahchoina la khat iga sut khat, kut tah hung sah chu i lhiso jeng in na, kitim thei hen hi chu Pathen loupina dinga thil kibol chu alolhinna khat chu hi jeng in eitah din jong kitilkhou min chi tilouvin, PYF a dinga la ana kisun ho chu, eiho PYF, iti kum tam Songbung a PYF la kitet Thangminchem in nasa, tuchung Jubilee khopi a nute PWF te thupi, keima lhu jong leng kathodoh kit ding hi ti, solo a kitetna PYF in nanei pau jong chu kei in athu chu kana sut in chubana Synod Choir in ana sem ipi tai a lamin chu. Leikhang kikhel. Chi jong chu keini mama hi ahi in, asut chu ken kahin sut hin, chi chu PYF a chu chiteni chu hin tin, chuteng le tu masanga Voice of PYF, Synod PYF in na bol, i kim chu le winner nun asah ding la chu keini khut mama in hung kit in, thu chu I'm Alive ti la chu keini kana sem kit in, chiti lou a gospel la ka cham mong mong a ka sut chu, keini kana sem khom kit lhon mama in. Na po gih sep lhan kiti la chu in, chi la chu japi jong um in tin neocha ka ga sei nom in, Silchar a ka um na in, posting a ka um na in, jan khat chu lam dukan a koi ham class 7, 8 bep chapang khat hi bike a demand in kikhai li ati thu chu kana jan. Ka potna pong mong in imut di kati le, ka imut thei ta hin. Cha chun ka tho dan light ka van, chi la khu ka sut le, Pathen panpina jong chu hin tin khatvei a ka sut lha jeng e, correction um lou a na, chi la na po gih sep lhan khu. Chi la khu lung na chim mong mong a mihem hinkho apam dan. Chi pa langa chu hin teng le gospel mong hi lou vang tua amaho, Peter te ho band DOS in nasa, nikhat kiti kisihna. Nikhat ka thum e tin, i phat chesa, i suhkhel na ho sem phat na dinga. Nikhat le le um jong le ka sem phat thei ding hi tin, nikhat la a um in. Teng le gam ngai la chu tu masanga RDH in various artist a bol ka thinglhang gam jong chu kei na sut ahi kit in teng tua, anunung pen a Leikul a nunga Rosie le nunga KCC icon lanu, nunga Vajonem, amanin sa, iti min ngei hitam ti pa chu, chi chu hin, chi chu YouTube channel thah khat ka sem in, ka la la le Sunday school teacher ki jeh chun Sunday school hilchetna ka koi jin chi pa channel suhlet dinga ho chi la jong chu ka ga koi tha e ti chu ka ga seidoh tha nom e, ka kipah e. Tua i ga ngaithah bang uva chun, hiche la tamtah hi Pathen in jong lai a, i din khompiu sopi ho cheng hong hi ana pe ji ahin, abang ti le houbung mangcha in Pathen in, amahon jong gelkhoh tah in, kon khat in la kisem thudol hin, ama hi khat in mopohna pe ji a, abol hi ti hin, ahinla Pathen in houbung la ho dihset a jong khu, athusim hi ga sim leu hen, houbung la phabep jong khu, houbung in doctrine issue ho ham ti ngai le, la sem them ho ham chu ga pe uva. Asemsa chan geiya chu houbung in jong ngansena pe ji hin. Tu chunga jong eiho PYF in Jubilee hung tung tauvin, la ana umsa hilouvin, la thah mong mong ga sem u hite. Tin athupi hi Jehovah Nissi, Pakai chu ka galjona ponlap ahi ti chu amahon jong vahchoi la in hung sem uvin, akai jong ngeitah in i hung sempi uvin. Hiche hi amaho jong Pathen in hin mangcha uvin, ti ngai le tua hi, hiche phat hung tung dinga jong hi, la thah thah, houbung dang kon khat khun kum se le la thah anei u hin. La bu jong apung cheh cheh jeng in jeh hin. Tunia koma ding cheng ho, lamkai ho hi, Pathen in dehset a la lamsanga talent pe hi jeh hin, la thah thah hung doh ding jong khangthah te hin, ka kineppi uve ti chu ka ga phondoh nom in, Pathen in na mangcha jing u hen lang, teng le hiche Jehovah Nissi la mangcha in Pathen in, me houbung mite phatthei boh jing ta hen. Kipa um e, chan chu tunia Jehovah Nissi la sem ho interview i ga lau tante.